Hello ma'am, ado ma'am ngasi di ako iche chaba da ngawje han lebadom adugi maki fried pork ribs tugi adugi recipe do aise ngasi se try taro ke tawban do aise nahan wai maki adu video do ubadai dum chaning na leba ko maki adugi fried pork ribs tugi adugi recipe do ai tawning na leba do leibado aise nahan dagi dum thabak se amana tra dum sangdaba duna tawbase aidi ngamdaba do ngasi di aide saboi su ko ai ngasi se taw gaina tawrimi do aise pochai se loina aidi puthorok na leba siga do mapana tawge tawrimi akoi di aidi sanung se mungda pusan baja deba duna mapana se tawge tawrimi do pochai hingel loina puthoe do hadik se hogat lage do khangde ngasi se ai ngasi gi ain tawdoi sai di chaba jagadra jaroidra hawgadra hawroidra do khangde do adu di horen chaba ai tawba loiraga charaga khangbai duni do mayam ai se haji hogat lage do kamai tawba do mayam jingina se do mayam video se like to bidamo aduga subscribe to bidaba yawri mayam subscribe to sin bidamo aduga new subscriber organa mayam new subscriber ne daga koi kadai dagino do dum mayam comment dum pibem to mayam haji hogat lage to jingina se se siga laire ok to से किलो मखाई मुंगतने बजाम दे इथंदा चाबैना सिका जिंजर गार्लिक पेस्ट लेरे ब्लैक पेपर खरा हापचलनी टोमेटो केचप खरा हापचलनी मोरबा सुबा थुम से मिक्स तौसलगा फजना चलगे कंधरे मैम लोबुदी लोसलक्तरे दो वाबना सिलोरे हुमांग सु हुमांगना दो असि सौरसे सि से ngahaktang leiraga asi lautharaga dum fry tawraga dum jarani asi se ngahaktang ga sawon hige na tadi adi manung jawna mulloy ba dugi asmai si mo mut khare मैम कंसले मही से हजिक jarani थाव सारे ना हजिक तो मैम लोरे इगे से दो सिगा लेरे इगे फ्राइड पोर्क रिब्स तो से आबा हो जरा गे मैम चकला मना लोरे हाउ दरे हंगे hay người bài á hả hay người hết rồi nghe mà bạn đã cha bên hay hình chụp ra nó tuổi đây hả là hắn đấy chả nên làm mà nó tồi ra hăng để hào này rồi mà hít đi tung cái tăng dài ăn mà nung ngon một là hả nam hỏi với mấy recipe hả cha là bây giờ đi mẹ đã try trong nhà phải ăn hào vậy chứ
ꯆꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯉꯦꯕ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯊꯨꯝ ꯆꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯨꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯥꯛꯆꯜꯂꯨꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯤꯁꯦ ꯊꯨꯝ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯌꯥꯛꯑꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯌꯤꯡꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯆꯥꯗꯦꯕ ꯍꯌꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ 2:30 ꯍꯦꯟꯅ 3 ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯁꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯗꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯣꯟꯠ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯕꯦꯛ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯗꯒꯤ ꯀꯥꯞꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯝꯁꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯏꯔ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯃꯤ ꯇꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯩ ꯃꯇꯝꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯂꯦꯛꯊꯔꯦ ꯋꯥꯃꯟꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯦ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯀ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯒ ꯇꯧꯏ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯒ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯋꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯃꯤ 2 ꯁꯨꯔꯝꯃꯗꯤ ꯐꯕ ꯃꯇꯨꯝ 2ꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ
मैम तसेंग असिगी रेसिपी से अमता ट्राई तौने साथी हावने चुमनगी पोक थोंग चाबा को मानदबन last piece. दो मैम हजी के चाबा सुलो जरे दो ngasi रेसिपी से जम साथी ना हौरमे दो मैम हाइदी ट्राई तो बीदबल ले दी मैम अमता ट्राई तौना हाइदी चाबी रे जो कैम साथी ना हाओगे जो दो मैम ngasi की दिलो छलगे वीडियो से मतंग सिगा दो मैम वीडियो से नुंगाई बिरगे लाइक तो बिरमो अदुका सब्सक्राइब तो बिदब कांगु सिंगना मैम सब्सक्राइब तो तोसन बिरमो तो फरे मैम ngasi की दिलो छलगे दो मथंग वीडियो दो मुथेंगरस